Déver mehasa agus fuór géad fáilte chuig Físghabháil scáileáin an Ghaeilge na Sraithe Sóisearaí, Seirbhís takeíochta de chuid na rinne dachais agus scéileanna. Inniu, dírómid Aonad Foghlama Samplach do Scoileanna tí a hain. Moltar dit an tonríocht chuí a bheith ósta chóramach agus tú ag fiachant an Físghabháil scáileáin so. Is féidir an tonríocht sa a gháilt ó www.curriculumonline.ie. Tá tuile eolais a bhanan leis an gcur don tráthnóiseach híomh na Sraithe Sóisearaí de bhúntóirí ag www.jct.ie. Sa Aonad Ghaeilge há fáil na cápéisí achmhaí agus an nuach de stéanaí úine sa Fhoireann Ghaeilge. Bhíonn Fhoireann Ghaeilge na Sraithe Sóisearaí ag cur leis an siomh sa go rialta. Mar chabhar de bhúntóirí agus iad an mbun pleanála, há trí Aonad Foghlama Samplacha deartha gcuindiamh. Feicigh sibh go bhfuil Aonad Foghlama Samplach do Scoileanna tí a hain níos forbartha ná na céimeanna. Tá sé seo déanta déan gnó, mar léiriú níos mion sonrathe na féidireachtaí a bhanan leis an gcur pleanála nua. Tháinig chun cur síos dainn a dhéanamh an Aonad Foghlama Samplach sa ball. Ach ribhir sin, seo chuamh a ríist meafar Foghlama na Ghaeilge, mar is óildíomh há torthaí Foghlama na sonraíochtaí Ghaeilge roungathe i dtrí nátha. Mála míad fiachant an Físghabháil scáileáin meafar Foghlama na Ghaeilge dúis chun an tuiscin sin a ghorbert. Má bhíonn an phleanáil éifeachtach, bíonn an litríocht agus an measúnú fitte fuaite tríhí. Má tá tuile eolais uair faoi seo, féach Físghabháil scáileáin na dó an phleanáil rinne. Cumad sprucht na sonraíochta mar ócas an tamar fad, sé sin an seanamhú chun deis a thart dar gcuid scoileáirí an Ghaeilge chealamhú, is léir go gahamid réimse de stratéisi agus meanna éagsúla a úsáid chun an abhalam a chur chun cain go héifeachtach ó lá go lá. Arís, is fiú meabhrú díobh go bhfuil tábhacht de baint leis na ceisteanna seo ó Michael Absgidam, údar Clarity in the Classroom. Más míon leat am a thart dit hénig na ceisteanna seo a léamh, brúig an cnapa sosa inis. Agus muid an mbun pleanála dus na Aonad Foghlama, ní miste a lua go bhfuil ceithre chéim pleanála i gceist, agus seo hiad. Céim a hain, rounnig na torthaí Foghlama os na trí nátha. Cintíonn sé seo go bhfuil réimse dus na scéileanna tanga á ghorbert laistigh den Aonad Foghlama. Arís ná de rúd teachtareacht bheafar na Foghlama an só. Smaoiníogaí an gúis go raibhnítear tortha Foghlama le. Raibhnítear torthaí Foghlama chun cur le Foghlamann scoileára agus déanfar measúnú na torthaí Foghlama a thá rounathe a gcuimh mar rainn ag deireadh an Aonad Foghlama. A bhatha le míthuiscintí a cheachant, ní honan tortha Foghlama bit a rounú agus an abhalam fad a bhaineann leis an tortha Foghlama sin a bhaint amach in Aonad Foghlama a bháin. Clínig go bhfuil 3 bliana ann leis na torthaí Foghlama fad a chlúdach agus go bhfuil tábhachtar le ag na torthaí Foghlama in nifreáil na Foghlama. Ferbert na Foghlama an tros Foghlama tanga thar 3 bbliana na Sraithe Sóisearaí a thá gceist againn an só. Mar sin, le plean rinne, brathigh fad an Aonad chumas an ranga líon na déachsna a roghnítear le donna leicleo agus an gcuí ina gcuid an múntóirí ranga na féidireachtaí roghnacha ina rúnt dá ranganna féin. Ní mór torthaí Foghlama a roghnaú as na trí nátha. Beidh eolas réamhabhalam na scoileáirí mar threoir do roghnaú na dorthaí Foghlama. Clínig gur cheart go mbeadh spéireas Foghlama agus deis na measúnathe ag teacht le pe torthaí Foghlama a thá roghnaithe. San Aonad Foghlama Samplach só, roghnaíomar na torthaí Foghlama Scoileannas ócht nátha a hain chumas cumarsáide chun freastal riachtanis Foghlama na scoileáirí. Túraigh sibh faoi deara go dagan na torthaí Foghlama ó gach gnéad an snátha seo, sé sin le rá go bhfuil na 5 scill tangas náirdamh. Má heastíonn tuile ama uair an sleán an seo
chun na torthaí Foghlama a léamh sa tonraíocht, brúig an cnapa sosa inis. Agus seo hiad na torthaí Foghlama a rognaíomar ón dá nátha eile. Cíigh sibh go bhfuil líon mór torthaí Foghlama rognathe going an seo. Arís is gá a léirú go sa léir go bhfuil féidireachtaí ó thaobh rognú na torthaí Foghlama de. Ní gá gombeadh an líon céine i gceist in Aonad Foghlama a d'arbróch sibhse mar Fhoireann Ghaeilge. Is féidireachtaí iad seo. Céime dó, rognaigh na téacsna le tríochta. Is fiú a bheith soléir an sa ó thaobh méid agus cnáil na déacsna le tríochta de. Sa chéad bhliain leag for bunchloch do thaobh le tríochta sa tarna agus sa tras bliain. Raigh an scoláire in lec le téacsna á seanraí éagsúla, filíocht nó amhránaíocht, drámaíocht, gearscanánaíocht, uairscéalaíocht, gearscéalaíocht. Caithfear téacs amháin ar a laghead as gach seanra a ghistrú, mar chuid damhailm na chéad bhliaine, agus trí fiasa as an seanra litríocht áitiúil nó litríocht bhéal. Rognóigh múntóirí éagsúla téacs a bháin, nó gá théacs, nó trí théacs na éagsúla le déanamh laistigh de gach Aonad Foghlama. Tá saoirse áirithe ag an múntóir éanair maidir leis an rabhasá, ach ag an am céine caithfear críonamh ar na seanraí a tháinig clúdach i rocht na bliana. Sa tonraíocht, chuirtar béim ar ról an scoláire i rognú na déacsna. Sa chuosá, beidh an scoláire freigrach as an rabha agus rognfártach sa bhoghlaim ón tús. Tá neart bailí i déadhí iad a bheith pártach i rognú na déacsna, fé mar a chíonn sibh an sá. Má heastíonn tuilleadh ama uamh ar an sleán an sá, brúigh an cnapa sosa inis. D'ascar an smaoinmh sá i déobh rognú na déacsna de ó chothaíoch scoile i bhfuil tradiisiún láidir ceol sa scoil. Cheapamar go mbeadh deis ag Fhoireann na Ghaeilge sa scoil seo freastal ar réimse sima na naltaí agus é an nasca le torthaí Foghlama 2.8 as snátha a dó a bhanan le cultúr na Ghaeilge. Seo hiad na téacsna a rognaíomar don Aonad Foghlama sá. Túraigh sibh faoi deara gur thugamar rabhadus na scoláirí a gcuid amhrán féin a rognú. Arís sa tlí sá, beidh an scoláire freigrach as an rabha agus rognfártach sa bhoghlaim ón tús. Ina theannta son, chuirfear béim ar an litríocht áitiúil. I gcás na litríochta áitiúla, rognófar trí fiasa litríochta chuí le saothrú sa chéad bhliain. Beidh saoirse ag an múntóir agus an scoláire ag an leibhéal scoile, píosaí i rúnacha áitiúla a rognú, a bheadh ag freagart dá riachtanis, dá réimse sine agus dá ggóthaíochs féin. An nuas ar sin, bhíomar den túram go mbeadh téacs na takeúla eile cabhrach, mar cheapamar go gcuidódíist leis an bhoghlaim éifeachtach a bhaint amach. Níl sa smaointí seo, ach moltaí a bhéadach sibhse a chur ina rúnt do réimse spéise bhur cuid scoláirí féin. Tá an Aonad Foghlama só ag déanamh cur síos ar an eispéireas Foghlama a thá á chruthú againn chun na torthaí Foghlama a thá rognathe a bhaint amach ag leibhéal cumas na scoláirí ag an buinte seo den amhlaim. Rognaíomar téacsna a bhain le cultúr na Gaeilge sa chás só an amhránaíocht, de bharr go raibh tradiisiún láidir ceol sa scoil só. An son, rinneamar cur síos generálta ar an Aonad Foghlama, ag cinn tú go raibh eispéireas Foghlama agus deis na nasúnathe chuí crothathe againn, chun an bhearna a chúngú idir réamhbhoghlaim na scoláirí agus an príomhheasúnú ar an Aonad Foghlama. Is as na torthaí Foghlama, na téacs na litríochta agus na téacs na takeúla, riachtanis Foghlama agus réimse spéise na scoláirí a chruthítar an teispéireas Foghlama agus na deis na nasúnathe só. Céime trí, eispéireas Foghlama agus deis na nasúnathe. Is fiú trácht a dhéanamh an só ar an dlúthcheangal a bhíonn idir torthaí Foghlama, an teispéireas Foghlama agus deis na nasúnathe. Déan cinnte i gcónaí go bhfuil an ceangal sotha gceist leis na deis na nasúnathe ar fad a rognaíonn tú.
Cíag sibh an ceangal so sna deisna measúnathe eis an láiricha san Aonad Foghlama Samplach so mar a léirófar Bail beag. Is deachlachtas díriú an réamhbheallam agus muid ag smaoinemh Spéireas Foghlama agus deisna measúnathe a chruthú do scoileáirí. Sa chás so bheadh sé tábhachtach fáilteach cadíd na hamhráin a d'fhoghlaim siad sa bhanscoil, agus ina theannta son bheadh sé cabhracht dóibh aidhmeanna foghlama pásanta a scríomh ina loga foghlama, ag teacht lena bhfuil a gceist le tura foghlama 3.9. Chruthíomar neart Spéireas Foghlama eile chomá, mar shampla sa chás so bheadh deis ag na scoileáirí a gcuid scileanna taide a ghurbert 3 amhrán ó aintí éagsúla a chuardach líne ón Bobbaltanga agus bhealaí eile. Deis a bheadh ann dóibh fí-phrí dá dúismóthirí cén sort amhrán a d'fhoghlaim siad san agus iad ar scoil. Agus há sé seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura foghlama 2.8. Sa chás seo, bheadh deis ag na scoileáirí a gcuid scileanna chur a láthair a ghurbert trís na gnéithe Sóileannas. Taide éanair, nó grúpa, plé, scríomh, píormheasúnú, clachta an gur a láthair ó bhéal, tafad a dhéanamh an gur a láthair, agus féin mheasúnú ag úsáid crutéir ratha chuna gcuidibre a bheas. Agus há cuid de seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura foghlama 1.40. Ansá, bheadh deis ag na scoileáirí dul an lec le téacs eile le tríochta mar shampla gearscéal, dáin nó gearscanán, a bhanan le cuasaí ceol nó amhránaíochta, nó a bhanan le tríocht na bhocail, nó le mothúcán na léiríoch in amhrán a ránaíoch. Agus arís, bheadh cuid de seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura foghlama 1.8. Agus ansá, bheadh deis ag scoileáirí loga foghlama a chumad na haachfaní a úsáideach chun cur le cruinneas, folklórí, graméir, siomhanna idirlín agus eile, agus cuid de seo ag teacht lena bhfuil a gceist le tura foghlama 3.7. Braithg na féidirachtaí don bheallam agus don bheasúnú réimse spéise agus cumas na scoileáirí, agus líon na dascanna a ránaíonn múntóirí a dhéanamh laistigh den Aonad. Mar sin há sé ríthóchtach Spéireas Foghlama agus deis na measúnathe a dho láthair a rastalóigh riachtanis dhíomhrálaithe na scoileáirí. Céim a chathair, macnamh an dagasc agus an bheallam. Ag deire gach Aonad, becheartúing smaoinemh céir de d'oibre gama agus céir de chuireadh feabhas an Aonad Foghlama an chéad uair eile. Ag a buinte só, is fiú teacht tharnais chuig ceisteanna Michael Absiadam agus iad a chur ar an héanaigh sa tlí Sóileannas. Aríst, más mín leat am a thart dit héanaigh na ceisteanna Sóiléamh brúigh an cnapa sosa inis. Chun taú leis an obair só, há template planála deartha going le núsáid sa chéad bhliain 2017-2018. Is féidir le bheith seo a íslódóil ón siomh, agus denan an template tagart dost na nithe Sóileannas. Fad an Aonad, na tuirthaí foghlama, téacs na le tríochta agus téacs na eile, Aonad Foghlama bunathe Spéireas Foghlama agus deis na measúnathe difriúlús náirimh, agus macnamh an bhúntóra. Agus, ina theannta son, há 3 Aonad Foghlama samplacha fáil do scoileanna tí hain. Más míon le múntóirí is féidir na moltaí a hás na Aonad Foghlama hamplacha só a úsáid chun Aonad Foghlama dógcuid féin a dhearra a bheadh in uirúnt dá scoileáirí féin. Mar sin, há súla going go raibh an Físghabháil scáileáin só cabhrach agus sibh ag dul an mbun pleanála. Sar a bhágan sibh an siomh só, féachaigh í thart haimpel, há tuile tacaíochta fáil. Don nuachtas déanaí chláirigh an monachar sunraí Fhoireann Ghaeilge den tráthnóiseach de bhúntóirí. Ina theannta son, cumad súil an gcóras giolcaireachta a thá going, ag JCT Gaeilge.